take my hand and we'll drift far away. We'll reach up and touch the sky. We'll float on the horizon. Come take my hand and melt the coolness there. It's the misty morning air blowing from the sea. I want to run and feel the wind blow through my hair. I want to know you and rest with you beside me. Come touch my heart and warm my coldest fear. Let me be right here forevermore. 와. 일로.
companion. She skips and jumps when I come home. My little dog is an angel sent from heaven. She comes running down the mountain next to me. My little dog is my constant companion. She skips and jumps when I come home. My little dog is an angel sent from heaven. She comes running down the mountain. She comes swimming in the ocean next to me. My little dog is my constant companion. She skips and jumps when I come home. My little 됐다니까. 그러고. 오케이.
왜? 많지요? 아. 언니 이리 와봐. 쓰자. 럭스캄. sit. 진짜 맛있어 보이네. 장난 아니다, 야. 와, 이거. 저쪽으로 옮겨, 그거를. 손이 안 나와. 됐어. 자, 잘 먹겠습니다. 자, 빨리 먹자. 네. 와, 이 국물 맛있겠다. 국물 먼저. 와. 진짜 이거. 육개장 처음 먹어보는 것 같은데. 육개장 처음이야? 그런 것 같은데. 와, 육개장. 이거 진짜. 이 고사리 맛있는 거야. 고사리? 소고기국이랑 좀 다르네. 약간. 고기국? 육개장 고사리가 많이 들어가는 거야. 고사리. 너무 맛있냐? 물 큰 무 있지? 하나 다 들어왔어. 진짜 큰 물이었는데. 이거랑 비슷해. 누구랑 비슷해요? 오랜만에 밖에서 먹으니 좋다. 네. 아, 김치 맵네. 그러면 와. 아. 고기가 고소하네요. 고기 고소해? 맛있는 고기였네.
down. 너. Three, four, down. 고비 악수하지 밥 먹는데. Three. 오. 맛있어요? 할 말을 잊었다. 할 말 잊었어요? 말이 안 나와요. 아빠 국밥 충아니? 뭐 국밥 중이요. 이거 국밥인가? 근데 안 말아먹으면 아빠 말아먹을 거야. 난 따로 먹는 게 좋은 거. 진정한 국밥죽은 말아먹는 거야. 그냥 먹어도 돼. 나 말지 뭐. 너 말아도 먹어. 밥 말아 먹으면 괜찮네. 매워? 매워. 또 고추 먹고 또 매워. 그러면 응. 아빠 국물 두 국자만 넣거든. 국물. 응. 오이. 또 왔어요. Thank you, 언니. 먹자. 맛있냐? 고사리 무슨 해물 같아. 그래? 미역 같지, 미역? 여기. 야, 천천히 먹어. 응. 저도 안 보니? 그러면 또 어디까지 할 거지? 오! 기사하고 정말. 왔습니다. 아이고. 먹었습니다. 아이고. 야. 맛있다. 리조. 여기 랄랄랄라 들어갈 수도 있어. 아우, 새콤달콤하네.